Tɩ bʋɩ bala. Ne woongo Abdul Service International. Bũmb tɩ b yetɩ baa fo sã n pa tar ki-yaoodo, fo tõe n paama vila Abdul Service International Sitenam wã. Yaa sɩda, yãmb sã n be ligd tʋʋm noor zĩigẽ bala, yãmb tõe n wa Abdul Service International. La tõnd a Caisse populaire rãmba. Caisse populaire me naaga ligd tʋʋm noor zĩigẽ wã bala wa. Faa. Yaa he tɩ m kõ yãmb sebra tɩ y paam n gese yãk zak ninga sẽn taa yãmb daaba. Abdul Service International. Yãmb daabã pidsgu la tõnd sũ-noogã pa bɩ bãense 70 20 01 59, 70 20 02 49, 70 20 02 59, 25 38 03 11. D pʋʋsɩ la barka sẽn yãk Saban TV yãmb paal television wã na n paam kibɛ ne moorã tɩ kibɛɛme wakat la wotone tɩ na n dɩka zuraadã n taas yãmba. Y na n wilg lame tɩ rũndã yibeoogã menga kosɛm sẽn na zakã la premier ministre Albert Ouedraogo bãmb ne ministr dãmba bãmb pisi la nuwã wotone na n tõg zĩnd ne taaba n maane pipi sɛka b sẽn mõt tɩ conseil des ministres. D sã n na n ges yɩ wakat to koe-sẽs sẽn pa zẽgse la yaa tõog n bãng taaba n yõg n tʋʋmna. Y na n paama kaseto ne tʋmna taas sẽn tɩ maan kaseto n dɩke n taas yãmba. Wakat kãnga y na n wilg lame tɩ d kibɛɛ pʋgd na n wa kẽnga komsɩ la komennẽ wã tẽng ning b sẽn moon ne tɩ tẽg n dalg tɩ bale pagba tõogame n paame sã ne zãmsg wotone pagba sẽn be beene le paase b sẽn moon ne tɩ zoɛtbã déplacé rãmbã b zãmsgame b sẽn dɩk n taasba yaa sẽn kẽer ne walla bãmb me na tõog n tẽb n yẽege b vɩɩmã pʋgẽ b yɩ zãmsg woto sẽn kẽer ne pagba bãasã bu-toor-toore b na tõog n kogl mense. Y na n wa paama kaset tɩ bale yaa pagba tigrã b sẽn moon ne tɩ 8 marsã sababo la b rɩk zũno-kãnga n na n taasba. D pʋʋsɩ la barka zĩ-kãngã mosã la na n wɛgse d kibɛ wã n taas yãmba. Y na n tala taaba n kẽng tɩrga yaa kosɛm sẽn na zakã n wilg bala tɩ rũndã yibeoogã la premier ministre Albert Ouedraogo bãmb ne ministr dãmba sõna t'a pisi la a nuwã n na n tõoge n zĩnd wotone n sɩng sã neb sɛka pipi sɛk woto ministr dãmbã tigsga koees pʋgẽ. D sã n na n gese b sẽn tõog zĩnd ne taaba n na n yɩl n tõoge n bãng taab tɩ tʋʋmã tõog n kẽnd wa sẽn segde b sẽn wa yi wã koees pa zẽgse la y tʋmd n taas Yisa Omar Atie Abdulaye Kĩnda bãmb sẽn zĩnd be n paam kaseto la Gɩsmaɩla Rabo na vẽnega tõndo. Premier ministre Albert Ouedraogo yaa minisd dãmbã n pisi la a nu la b sẽn boole tɩ b wa kẽ goonẽerã pʋga n tʋma. Minisd dãmbã n so tʋʋm taoore yaa bãmb pisi la a tãabo, ministr pɔgdense yaa bãmb b yiibu. Minisd pisi la a nu wã sʋka pagb yaa bãmb b yoobe. Premier ministrã wĩnigame tɩ b sẽn wa ne ned fãa tara tikri. Yaa rẽnda tɩ b sẽn tigs taab kos yam n yaa nazaka tigs ro-kẽengã pʋgẽ ned fãa vẽnega b menga tɩ président Paul Henri Sandaogo Damiba bãngba. Rẽ loor poore koees n be beene b sẽn kõ taaba la b sẽn pa togs kiba kɩtba n wa n tɩ yaa bũ-ninga fãa kiba kɩtba pa tol n wʋme fɩlo. Premier ministre Albert Ouedraogo koeesã poore minirã sẽn zẽk koɛɛ meng ye yaa wa b togs-b lame tɩ b pa rat tɩ ned fãa kõ koɛɛg tɩ ta kiba kɩtba nanand ye. Dẽn yaa tigsga n ling kiba kɩtba wʋsgo ne minisd dãmb sẽn wa n yi wotone tɩ ned fãa pa kõt koɛɛg ye. A kasetã yaa vẽenega tɩ yaa naaba balg tɩ yaa ba-solmã bazie ned fãa pa yet ye yaa ye. Un mot. Mais vous êtes contre ce poste. Voilà. Donc, moi, je sais donc ce sont des ordres militaires ou quoi? Personne ne parle. Voilà au moins deux mots pour cette prise de contact. À quand la prochaine augmentation de salaire? Excusez. En général, on augmente les salaires quand? Merci beaucoup. Voilà, le général peut parler maintenant. Merci beaucoup. Vous avez cassé son... S'il vous plaît. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Minisd dãmbã sãn pa kõ koɛɛg me pa wilg tɩ tʋʋmã pa sɩng ye tɩ ba le tao-tao la tʋʋlem pʋga nazak minisr sẽn yaa b yembr tãoog gos ne kãngã pʋga rat n yeta yero boli b sɩnga tʋʋma tɩ ba le gos neerã sɛb gũnda tɩ n kõ-b la sore tɩ b na n sɩng tʋʋma. Dẽn ned fãa pa kõ koɛɛga la a bee tʋʋm zugu. Dẽnd sɛka sẽn wa n sa wotone ministr dãmbã sã n pa zẽgs koeese tɩ n wilgame tɩ goog nema tao soaba bãmb zẽka koɛɛga. Premier ministre Albert Ouedraogo na n wilgame bãmb sẽn tik to-to n na yɛl n tõog n yãk nin-bãmba rãmbã tɩ b tõog n lebg ministr dãmba y tʋmd n taas n kell zĩnd beene b pẽnegb lame n dɩk b koeesã la gi-sõma yɛla rabo na n lebg n lebga lame ne mood tɩ d wʋme. Depuis le samedi 5 mars 2022, le gouvernement du Burkina Faso est composé de 25 membres, dont 6 femmes. Gos neerã yãmb sẽn ne wotone wã yaa bãngdbã mam 35. Pagb sõor sẽn be beene yaa yoobe. Tõnd sẽn tik bũ-ning n yãk nin-bãmbã rãmbã yaa bãngrã. Yaa bãngrã la tõnd lʋɩɩs taoore n tik rẽnda n na n yãk nebã tɩ b tʋm goos neerã pʋga. D sã n wa tõe n tɩ paas bũmbu bãngrã loogr poore, yaa Burkina, yaa ratbã yirã manegrã, yaa tẽeg tɩrgã la tõnd tik yã tɩ nin-bãmbã rãmb na n zĩnd goos neerã pʋgẽ tʋm. Dẽnd goos neerã yãmb sẽn ne wotone wã yaa sẽn tik tẽn-kug bila sẽn boond tɩ chartã n luglgi. Y sã n leb n gũus n gese, y na n mikame tɩ ned fãa, ministr fãa sẽn bɩ a zĩigẽ yaa minimã sẽn tɛg n tõk ne zĩig ninga wã. Leb n yaa neb ninsba n tõe n wa ne yam paala b tʋʋmã zĩisi. Yam paala me yaa n na kɩte tɩ Burkina Faso yi wa tẽngã taoor soaba ne pepla ne nin-buiidã sẽn yãk yam n dat tɩ Burkina Faso yɩ bũ-ninga wã. Sã n ne tʋʋm bɛd-bɛdã me sẽn dɩk n doglg nin-bãmbã rãmbã, yãmb fãa miime yaa yõ-kaoolgã na paame. Yaa tẽngã na leba yasrẽ wã. Yaa modg tɩ nin-buiidã sẽn zoe wa n leb b zagsẽ. Yaa modg tɩ wẽgd la ninsaal yam daab sa. Yaa tẽeg tɩrga leta wã kãdensẽ wã. Lutte contre le terrorisme, la restauration du territoire, la réponse à la crise humanitaire, la refondation. Dẽnd yaa sẽn sɩng ne sɩbrã sẽn loogã la goos ned paal la yʋya neba yʋya tõog n yɩ wotone tɩ d bãng ministr dãmbã la sã n na n lik pʋgẽ n gese yaa neb 15 n be beene la d mikdame bala tɩ nebã sẽn da zoe zĩndi rũng ning sẽn loe wã kẽere lebg n waame. Yaa wala ministr ning sẽn get sodaasã yelle général Barthélemy Simpore y tõe n lem n yãame tɩ pʋgẽ beene me y na mikame tɩ nembã yʋʋm mensã vẽesg yaa kãsem dãmba bee beene wa ministr Yero Boli kom-biis me naaga sʋka la syndicat rãmb me nebã kẽ wotone yaa wala Basolma Bazie rẽnda wogdg nin-buiidã tagada wãn-wãna ne goos ned paal la wotone tʋmd n taaga Daoda Yamoygo pẽnegb lame. Sã n ne goos ne paal la sẽn lɩ samedi wã raarã tõnd pʋʋsda président Damiba bark wʋsgo parce que yaa neba n yaa raopa n yaa paagba sẽn yãke tɩ yaa neb kẽ tõnd sã n gesb b zutã neb wãma yaa neb kõn tõe n tʋm tʋʋmdã. Mam sã n dɩk makre wala ministre d'État Yoro Boli tõnd fãa sẽn yaa yãas me sẽn tʋm tʋʋm ninga n tãag rũnnã wã tõnd tɩ yẽ bɩ gouvernement wã pʋgã tõnd tagsdame tɩ yaa sõma. M sã n tɩk makre wala ra welg naaba monsieur Issa Kassourema nanamsã ne religion wã taoorã tɩ n tar association n kaoosã tɩ bãmb be be wã b sã n naag taab n gãb taab ne saglgo la wʋm taab la zems taaba m tagsdame tɩ b na n tõogame n zã bato wã. Tõnd pʋʋsdb la barka la d kot Wẽnde tɩ Wẽnna yãagba b tʋʋmdã pʋgẽ. Sã yaa ne tõndo yaa goos neere n yaa goos neer sõngo bala b wʋsgã b zoe n tʋma tʋʋmdã tɩ kẽerbã meng zĩndame n yãag gouvernement kẽer gouvernement rãmbã tɩ gouvernement nibã sẽn loogmã tɩ b tʋm tʋʋma. Sã yaa ne tõnd tagsgo yaa gouvernement sõngo yaa kom-be-biise b zoe n maana preuve rãmba wʋsgã kẽerb prodiga la conseil rãmba tɩ b ka maane la mosã wã kõm yaa bãmb meng n be taoorã m tɩɩrame tɩ b na n kell n soglgame tɩ yɛllã malge. Sã ne mam tagsgo yaa gouvernement na yɩ gouvernement sõngo bõe yĩnga parce que gouvernement kãngã tõnd sẽn gesa neb la me sẽn be be wã yaa neba n zoe n maan preuve rãmb tɩ yɛl n zu tɩ neb yẽnde. Mam yẽ personnellement mam mii neb wʋsgo n be gouvernement kãngã maam yaa suite b rãmbã na n réussir la mission. Yãmb maan le gee gouvernement wã yaa gouvernement wʋsga jeunesse yaa n dat n wilg tɩ jeune sã me tara compétent n be zĩig. Donc gouvernement sã ne mam tagsga gouvernement n na n tõe yɩ sõma la b yeelame tɩ ned bon nasaadãmb yeelame tɩ on reconnaît le maçon au pied du mur. Donc tõnd gũudb lame na n gesmã sã a sɛbã zugã bʋla tɩ b yaa sõma tɩ yɛl n zugame na yɩ sõma be la tõnd gũud na n bãnga. Dẽn transition goosneer paal la woto ne segd n mangame tɩ nin-buiidã raaba yaa ka tɛk woto ne nebã wʋka b ne foto ne n get ba n gũud bata b tõog yik n ket tʋʋm pʋgẽ tao-tao. Yaa rẽ n sot neb ninsẽ sẽn kood wala tɩɩsa biisã n koosdẽ wã y tõe n leb n yãame tɩ yaa kom-biis sẽn leb n be kooba tʋʋmd pʋgẽ. Bãmb yẽ wilgame ba tɩ bãmb sẽn gũ ne goos-ner paal la yaa yẽega menga n tʋm la ges n yit bãmb zu-loeesã bale bãmb sẽn tʋm nad mikdame tɩ b sã n koom paam woto ne raa ka be yẽme a yaa zu-loɛɛg n le paasde. Y tõe n yãame tɩ birsã ligdã yaa toogo dẽn yaa kosg b sẽn kot tɩ goos-ner paal la tõog n sulgi n gese. Rẽnd Savan Media zaka noore fo ning sẽn maan be wã b sẽn zĩnd beene b kell na zẽka koe-soto n taase tʋm nan taga sibli na kels maan kaseto Abdulaye Kinda la nan kelge. Union nationale des producteurs des fruits et légumes du Burkina Faso sẽn yaa sul sẽn tigim neb nim sẽn koodb tɩ biritsã a ne zẽ-biisã b kosame tɩ transition goos neere ges n sõng bõmba b zu-loeesã pʋgẽ. B zu-loeesã sẽn wa n tɩ yɩɩda yaa sẽn kẽed ne tɩɩsã biis sẽn mi n yit zãmaan zẽngã n kẽed Burkina Faso kaane tɩ bõmba pa tõe n paam n koos b reoã ye. Sẽn le paasde b wĩndgame tɩ birgã ligdã a yaa toog wɩsgo. A Raphaël Convolvo sẽn yaa sula taood soaba b wilgame tɩ bõmba raaba yaa b na tõog n seg mins ning sẽn gɛta leoogã yelle a ne sẽn gɛta kooba yelle n paam n wĩndg b zu-loeesã. Yaa transition wa transition yaa wa yagenga yagenga sẽn wa wã yel ning n pa zemse yagenga manegdame. Tõnd na n bʋsa transition kãnga minist dãmbã yiib mosã la tõnd tẽeya tɩ bãmb n tẽ n maneg tõnd yella. Tõnd yella pa sãamame a sãama wa nifu b sã n pa manega na n pusgame la neb yik n sõng tõndo tɩ tõnd manegd yella tɩ b sõngd wɛ tɩ tõnd ka tõe n kood piisã ka tɩ tõe n taa ned wa n wa kood pii la nu-yʋa tɩ d pii wɛ tag n get tɩ ka tõe n maan ka tõe n kẽngd meng wɛ tag n get tɩ pa tʋʋmd wɛ pa manegd wɛ pa sakd wɛ pa tõe n tʋm wɛ ne wã b sõngdo tõnd gũuda bãmba la rasem wat bala Wẽnnaam sã n sake tõnd na n yãb lame tõnd n kree union wã yaa sẽn na yɩl n tɛɛba la d basba la togs bũmb ning sẽn be tɩ b sõngdo. Fédération nationale des jeunes professionnels agricoles yaa sulla to sẽn tigim neb nim sẽn kẽesd b meng kooba pʋgã b taoor soaba Asan Sam bõmba yẽ kosame tɩ tẽngã taoor dɛm gese n dɩk na-kẽndre n tõog tɩ b tʋʋm noyã pʋga sẽn kẽed ne transition wã wɛɛngẽ b ges n bao zĩig beene n ning bãmba. La rũnnã ka koadba tara zu-loeese kooba wɛɛngẽ yɩl tɩ koore rengã zu-lɛɛga bala põsg ligd yaa toogo sãn leb n kome ralla koose koosgã wɛɛngẽ me tõnd tẽngã rũnnã m tẽelem tɩ tõnd tẽngã yaa wala n data be wa kẽ maan n sao sẽn date la a yĩn loogã yaa transition n dat n transition rãmb bool tõnd sẽn yaa tʋm-tʋmdbã n yaa ka koadbã n yaa sula taood dãmbã tɩ zĩnd n gese koosmã sãn na n koose na n dɩka no-kẽnd bʋgɔ la b ra wa n bas tɩ tẽn-yagsã wa n bʋɩ tɩ tõnd neb sãn na n koos wala kilo wã mid fo sãn ko papa ye n dɩk n na n koos wala kilo 55. Yɩ tɩ põoga ligd meng reng t'a yaa toogo ned a to rɩk tẽngã to n wa na n koos wa kil 20 bɩ 15 wakat ninga tɩ pa tar rẽnda ye yã mi tɩ pa saka tʋʋm ye. D tẽegã tɩ sũur ning sẽn tigimda neb nim sẽn kood b tɩɩsã biisã a ne zẽ-biisã dimaasã sẽn loogã b zẽka b naoor n wa Savane Media rasãn-daagã n wa kẽ n kaage n ges bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ. Kibɛ ket n kẽngda taoore tɩ na wilgame tɩ lekolo ninse sẽn so mense n karem ne tɩ pa tũ ne wa tũudmã sẽn be pʋgẽ beene wã ad b sulla tõogame n sɛ kibɛ kɩt ba rũndã yibeoogã yaa sẽn na zãgs koeese n wilg zu-lɛɛg nins sẽn be bãmb tʋʋmdã pʋgẽ bale bãmb ne ministɛr nins sẽn get karem-bɛda yelle ministɛrã zĩig n sɛ bõn kãsenga monoomã woto pa tʋlg yaa fasi zãnga n wa n tɩ yɩd zãnga b wilg n ba tɩ sõngr sã n pa paame bãmb lekolsã wʋsga tõeme n wa paag kʋɩlems wotone rẽnd yaa sẽn na yɩl n tõog tɩ yãaga tõog n dɩke n taas tʋʋmdã n kɩt b sɛg kibɛ kɩtba n na n kõ vẽenam tʋm nan taga Fati Sankara maana kaseto sola saoodgo n na n vẽneg tõndo. Sã n yetɩ Union nationale des établissements d'enseignement privé laïque koɛɛ-koɛɛga UNEPEL yaa sul n tigsde karem dot n sob mense n pa tũ ne diin koreng zĩiga b tʋmda ne leta wã wʋsg wʋsgo tɩ bal yaa leta wã n kõ tɩ b sore tɩ b tʋmne la wakat ninga goonera sẽn so koreng zĩis ninsba wa karen-biisi yɩ b n kẽnga bãmb me nengẽ tɩ leta wã baood ligd n yaooda bãmb me na sõng b meng yĩnga. UNEPEL la rãmb gomdame mosã tɩ yaa wa pãng n kẽ tʋʋmdã pʋga bala ne ning n deega ministrã tʋʋmdã nanda ministɛr ning n geta karen-bi-bɛda yell wã b sɩbga bãmba tɩ bãmb pa ne sɩbgrã tikr ye tɩ b yeelame tɩ université n so a meng fãa yɔ million a naase a sẽn pa tũ tõodã yĩnga zĩ-kãnga. Abdoulaye Koanda sẽn na n UNIPEL la sul kõta tõnd vẽenem. Ministère wa n yikame n yeele tɩ aya tɩ b yãk zĩ-yɛng bala n karem ne tɩ b sã n pa maan wotone bãmb na n pagame. Bon, tɩ yãmb yaa l miame tɩ école pakre, surtout karen-bi bɛda école la a demanda ligd kẽemã wʋsgo. Donc neb wʋsg n dɩk sama n me rota tɩ yaa n na n ta yʋʋm 20 sam la b sẽn dɩka tɩ yãmb, parce que la loi ra kõb la so tɩ b tõog n pak karen-dot bilm bãmb dat n zãms koamba tɩ même ministère wa yik n yet no tɩ pag ka ne rasmã wãn sʋk bala. Donc tɩ tõnd sulla kolg b yeele a tɩ maan sugri la y kõt sẽn na n ta yʋʋm piiga tɩ d gese n dɩk na kẽnd ninga tõnd sẽn na n maan to-to wa n maneg zĩ-kãngã la ministère la avant tɩ beooko tɩ coup d'état wã na n maana a ministre Alkassoum Maïga yẽ la yem t'a tɩ effectivement tɩ na n sõsame la tõnd pa mi bũmb ninga wa n kɩt tɩ gouvernement sẽn li wa tɩ b rɩk b secrétaire général la tɩ ges n manesd yɛl bũmb sẽn yaa yɛl toolsba tɩ yẽ yik n dɩk na kẽndrɛ yetɩ école bũmb fãa cap sẽn pa be n tũud bãmb yẽ sẽn data n yik n kõb amende dãmba la amende fãa cap t'a million naase tɩ bũmb doglge yẽ menga yɛla taab n be be tɩ yaa wʋsg n menas tõnd école n dat meng tɩ tõnd école dãmbã page. UNIPEL la sul taoor dãmba kẽngã taoor n tɩ wilgi tɩ bãmb datame tɩ goos ne paal la sẽn wa wã b ges bãmb zu-loeesã yelle tɩ yɛla manes n kolg weoogo sãn pa rẽ karen-bi-bɛd wʋsgo n pa na n tõog n karme wa sẽn segda. Abdoulaye Koanda leb n kõta tõnd vẽenem zĩ-kãnga. Rũndã tõnd sẽn datɛ, puisque gouvernement ning na zĩnda wa yẽ menga pipi bũmba sẽn na n siglgi a yeelame tɩ enseignement privé wa tɩ bãmba mi enseignement privé wa tiiri. Et donc tõnd na n kell n paam bõosem blam bala tɩ bãmba kɩ tɩ b yaase na-kẽndr na ning n manda par la loi la yã secrétaire général la sẽn tũude tɩ b yeel secrétaire général la t'a maan sugr la yaas la loi la leb n yaas sɩbgr na ning bãmb sẽn dɩk n yet école bũmb yao sɩbgra b maan sugr la bas rẽnda tɩ yaa pa gũus yaa tɩ yaa wa su-kiiri ou bien yaa pa nongem to na-kẽnd la yẽ sẽn dɩka pa tũ la loi ye. Donc tõnd dat b yaal yẽ la b modge n yao beooko élève affecté rãmba ligdã tɩ tõoge n yao karen-saam dãmba t'a ne wakat ning yẽ menga a namsda tõnd tɩ wã kɩtɛ tɩ kareng ning tõnd sẽn da maan tɩ na yɩ sõma wã a le poore. UNIPEL dãmba b tũnuga bãmb n seg gibã kɩ tɩ ba woto n wa n tẽeg leta wã tɩ b tara bãmb milliard a yiibu sẽn yaa sama b sẽn na n pa yao b sã n yaool n pa yao bãmb me tʋʋmã pa tõe n tʋme tɩ y zems ye. Dẽnd vẽenemã yaa tʋmd n taga Fati Sankara n tʋman kaseto la gɩ-sõma yɛla rabo n da vẽneg tõndo d kibã na n kell n kẽngã taoore tɩ na n talla taab n teese komsɩ la komenne wã tẽng ning b sẽn moon tɩ teg n dalgã pagba sẽn be beene le paase zoɛtbã sẽn moon tɩ déplacé rãmbã ad b tõogame n paam zu-noog n na n paam zãmsgo nus tʋʋma la sẽn na yɩl n tõog n sõngba b laafɩ wã na tõog n kẽng taoore zãmsg wotone b wilgb la n bala tɩ b bãng rog yaara yɛlla bud toor-toore b leb n tõogame n dɩk vẽenemã n taasba na tõog n gũus b menga ne baa ning sẽn moon tɩ cancer sẽn yõgde pagba biisã woto le tũudme cancer ning sẽn yõgde pagba b pʋglem zĩisẽ yẽ fãa gil kɛpe b rɩka bãngre n taasba la zu-no-kãngã yaa conseil municipal kodre yʋʋs n boonde t'a Benjamin Kema n tõoge n dɩk n na n taas boto tɩ b paame sã n ne zãmsgã tɩ b na n taga sibl na kelse n tʋ maan kaseto y na n paama vẽenem ne solencã wadgo. Bãng la komsi la kom na conseiller kʋdra Benjamin Nikem yɩ sabaabo tɩ b rɩk n kõ pagba sẽn na n yɩl n tɩ bãmb me tõog n bul yam n yɩ b meng ne b vɩɩmã pʋgẽ yaa b yirã sẽn yaa tɩg n dalg pagbã leb n paas zoɛtb nins sẽn yaa pagba conseiller kʋdra Benjamin Nikema wilgda b yam yãkrã võore. La rõndã wã d miime tɩ ninsaal vɩɩmã fãa yaa bãngre bãngrã sã n sek fo me tõe n maana yɛla wʋsgo. Donc yaa rẽ n so tɩ rõndã wã tɩ tõnd tɩ tõnd na n dɩka zõmsgo n tees pagb sẽn n yi kẽeb n zoe n wa na ne tɩg n dalg pagb la saka pagba tɩ tõnd dɩk zõmsg buud toor-toor n kõba n kẽer ne wala rog yaagrã wɛɛngẽ n kẽer ne wala bã-wẽngã n boond tɩ kansɛɛrã n sɩɩsd wala bĩisã ne wala poglmã zĩigẽ n le kẽer ne wala ninsaal yidgrã wɛɛngẽ sa dãmb boond tɩ développement personnel bɩ partage de vision na n yel n dɩk zãms bãmba n wilgba tɩ tẽn-sõngã vɩɩmã fo me sã tõog n tõe n gũus f mengã ne wala bãaga a sõngra fo sã n le tar yẽeb me baoob wɛɛngẽ a kẽngda taoore n yet fo nan ka tar yẽebo. Ad yaa André Ouedraogo. Bãmb yaa ned ninga sẽn dɩka bãngrã n pʋɩ pagba. Bãng n ning me b sẽn kõ pagbã yaa sẽn kẽer ne bãmb me sẽn tõe n bul yam to-to n yɩ b meng neba leb n paas bãngr sẽn tõe n tigim zãma. Andre Ouedraogo wilgame tɩ bãng n ning bãmb sẽn kõ pagbã a yaa sabab n tõe n sõngba tɩ b yɩ neb hal n zãb zags rãmba. Zaka zãabo yaa tɩ pagã meng rãng n waoog a menga, waooga sɩda, n waooga a kɔmba la b naag taaba yam a yembre la sũur a yembre n yã yãabo sẽn na n zã zakã. Yãmb miime tɩ ninsaal sã n vɩɩm pa tar yãabo a pa sõma ye. La rũndã tõnd dat n sõsa ne pagba tɩ b paam yãabo, b zagsã yĩnga paam yãabo communauté yĩnga. Del wakat ning b sẽn yãk n dɩk bãngrã n na n kõ pagbã kell n yɩ wakat b sẽn dɩk sagls buud toor-toor n kõ pagba sẽn kẽer ne rog yaarã wɛɛngẽ la sagls la wingr me n kõba sẽn kẽer ne kansɛɛrã bãaga a sẽn yõgd taoorã la a sẽn yõgd biisã fãa. Yã wã me yaa bũmb sẽn nong pagba sũy hal wʋsgo tɩ b pẽgda. Tõnd wʋma tõnd sẽn dag n nan ka wʋm bũmb ninga sẽn sɩd yaa pagba sõngr hal wʋsgo la tʋʋm kãngã yɩ sababo tɩ tõnd paam n sɩd nek wʋsgo n yẽ yɛl kẽere tõnd sẽn da vɛɛ pʋgẽ tɩ yaa yɛl sẽn nams tõnd la d ka mi tɩ tõe n yẽ yiib zĩig kɔa la b waoongã nafem tõnd paama wʋsg n gãde tɩ tõnd sã n sɩd tik n na n gãd yel bãmba Wẽnnaam sakr poore d paamda yiib zĩiga. Ne yaa tõnd sũurã yaa noogo ne bũmb ninga b sõnga sõng tõnd dũnna yibe. Tõnd kotame tɩ Wẽnnaam menga tɩ sõng tɩ a dãmba tɩ b sõng tõndo ne yidg tɩ tẽngã a koɛɛng wʋsgo pagba pa tar nug tʋʋm ye, pagba pa tar tikr zĩig ye, dãnd b kota sõngre. Ad yaa pagba tigrã b sẽn boond tɩ 8 marsã ket tɩ rasmã wẽnd bala la pʋg-kãensã sẽn paam tɩ kom-sɩla commune conseiller kʋdra Benjamin Nikɛɛmã yɩ sabab tɩ b paam bãngrã wotone wã. 1200 logements saka pʋgã la nan tall taaba n kẽng tɩ wilg tɩ pagb ninsẽ sẽn tʋm n dɩk b vʋʋsem yõg n taab wotone tɩ boond tɩ femme retraité de 1200 logements bãmb yãka yam n na n tõg n pakra wotone n paam n koose b tẽedã tʋʋmdã yaa 1200 logements saka pʋgẽ la tʋʋmda d sã n na n ges b sẽn wa n tɩg n wilgd n yɩɩda yaa kambã rɩm tɩrã sẽn boond tɩ jouer rãmbã n lem paase sã ne fu-pʋgdo n yaa moona fu-pʋgda wotone la b koosda tɩ tõe n paame foaarã me na n yɩ beoogo la a na n paga kʋlemse la tʋmd n taga pakisa Mariam Ouedraogo kaagb lame ad vẽenemã. Kom reem teed sẽn naan Burkina Faso, Burkina Faso moo fu-pʋgdã sẽn wʋgã bõn-yũud sẽn maan ne Burkina Faso tɩɩsã biisi la rɩbdɔ la pagb la nins sẽn be 1200 logements wã n dɩk b vʋʋsmã woto wã b sẽn boond tɩ retraite kaoosda a Laurent Zungrana bãmba yaa pʋg-kãensã nin-yende. Tõnd yãka yama na organiser journée kãngã rũnnã n wilg nebã tɩ retraite poore ka sẽn na n tɩ zĩ yir n gẽ n gõ bale na n wilg nebã bala nin-buiidã tɩ retraite poore tõnd le tõe n tʋma n bala tɩ get n naf tõnd n naf tõnd kambã n naf tõnd yagense yaa dẽn la tõnd be beend maan wã pɛd b maanda futu, pɛd b maanda rɩɩb rãmba, pɛd b maanda zom-koom dãmba boond tɩ boisson wã. C'est ça, c'est un tour yibe fãa tõnd na n paka 10 heures n ta yʋng 22 heures et puis a sɛɛbã daare 8 marsã daare zaoore 18 heures tõnd tara soirée rétro pʋ yã sã saooga tõnd. Yaa pipi la woto 1200 logements pagba sẽn tʋm kãngã woto wã ba yõkdga sẽn yaa maître Benewende Stanislas Sankara n wilgda a sũ-noogõ la a kot ko-bi-biisã tɩ b maan wa b ma namba. Tõe n sɩd yeelame tɩ yaa sũ-noog ka tɛka puisque sã n yetɩ rɩka f vʋʋsem retraite yaa na n tɩ zĩnd n vʋʋs la tõnd yãame tɩ tõnd 1200 logement pagb la nins n dɩk b retraite mi nu-tʋʋmd buudu n maan entreprise buudu b yãa yam ne madame Koulidiati Thérèse bãmb la b taoor soaba yet bãmb na n organise pagbã la b tõoge n maan journée rãmb na n wilgi nug-tʋʋm toor-toor pagb nins n dɩk b retraite n bɩ 1200 logement n tõe n tʋm. Donc tõnd nengã wã a yaa sũ-noog ka tɛka t'a wilgda tõnd kombia, a wilgda tõnd kambã, a wilgda tõnd yagensã tɩ tʋʋmde a ka be yʋʋm ye baa fo yʋʋmã yaa to-to sã n mi nug tʋʋmde nong tʋʋmde a yaa tɩla tɩ yɩ sababo tɩ fo vɩɩmã meng yɩ sõma tɩ yɩ sababo tɩ tõnd me tẽngã Burkina Faso tõog n kẽng taoore. Neda woto 1200 pagba sẽn degl n koosdmã yaa sibra daar sẽn loog la sɩng yaa n sat talata sẽn watẽ dat wilgi t'a 8 marsã daare. D sã n kell n pa sẽn kẽ ne foaad dãmba wɛɛng n na n wilgame tɩ foaad ninga sẽn tilemda Savan Media zaka noorã ket n kuta wotone nin-buiidã ket n watame n dood raag la b raadb sẽn dat tɩ yaa rẽ n so tɩ na n miki tɩ nebã sẽn yãag tʋʋmdame b yãka yam n na wa kaag neb ninsẽ sẽn wa n na wilg b teeda wotone. Rẽnd yaa opérateur économique yʋr sẽn moon t'a Pascal Lil gomde n le paase kaab sẽn pʋʋra PDG wã yaa bãmb la sẽn wa n na n kaag foaara woto tɩ b na n taaga pa kɩsame ra mudraoog tõog n pẽneg b lame tɩ n na n kelg-ba. Moa wẽnnaam n do raagã moa rũnnã la beoogem na n le waam yaa tall n tɩ tãag lo wɩta raare bala beoog ka na n vẽed n pa le wa ye bala yaa tõnd daaga yaa tõnd commerçant daaga commerçant ba me radio wã maanda sẽn na maane n sõngd commerçant bala publicité rãmbã sẽn maandã ned sẽn da ka me bãngda fo sẽn koosd bõe-ninga donc zĩ-kãngã wã tõnd ka tar tɛɛgda tõnd ka tar sẽn na n gom bõe-ninga tɩ tõnd ka gom Savan FM ye bala Savan FM a sõngda commerçant rãmba get ninga sẽn be b ka wa yaa bõe n mak yãmb ka yam la m yee yõ n dɩgelge la m le bao toka n ning donc zĩ-kãngã wã wãna kõd raaga raag sõngo tɩ sẽn wa na n kule fãa bɩa yaa wẽna kɩt tɩ b le maan vẽer tɔ-tɔ-tɔ yaa. Yʋʋm sẽn looge me d pʋgame n tall n tãag rũnnã a ne Savan yẽ tõnd ka tar noor n pʋʋsd be yaa Wẽnnaam na n pʋʋsba Wẽnnaam na n maneg b tʋʋmdã n kõba Wẽnd sã n sak ya wala a kab sẽn pʋʋr sẽn yeela tõnd n sɩng raaga roob rũnnã wã a na n tʋg n taaga pagba tɩ tɩ ka vaale d pẽgdame ned ninga sẽn kõ monto wã bif n kõ montɛɛrã tɩ b ned ninga sẽn wa n paamã bɩ a tare pʋʋda soab barka wẽnd na paasa baoobo wẽnd na sõnge t'a sã wa na n yika bɩ a me sẽn paam n koosã yõod yɩɩda wala a sẽn kõ wã. Dẽn yaa zĩ-kãngã n na n sogd kibɛ wã rũndã zaabrã d pʋʋsɩ la barka tɩ na n yɩ beo tɩ le paam taaba ne kibã yaa n taas yãmba Savan TV y barka.